Zuqc nyei, zuqc nyei. Ceix mbuo nyanc hnaangx oc. O, laengz zingh oc. Zorqv camv deix, dorh camv deix nyanc kuv deix. Dangh mbuo daaih nyiemc caengx dangx, caengx dangx gorn. Zorng siang-laangh siang-mbuangz nyei mv bung. Siang-laangh cuotv ga'nyiec gaengh ka'lau nyei, siang-jiu caux ba'daanc nor. Dauh dauh ziangh, dauh dauh ziangh duqv maaih yuoqc fei fangx nyei, ziangh duqv longx gorn aqv. Zuqc diux deix. Longx haaix faam. Mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, gunv zorqv, gunv zorqv. Mienh gorngv nyanc hopv weih hlo nyei lorqc. Nyanc hopv weih. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorh muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv daaih taux naaiv nyei muoc muangx fouv mbuo naaiv nor, mbenc deix lai-hnaangx lo haaix daaih nyanc naaiv. Yie ziux deix naaiv mienh muoz-doic lo haaix hietv jienv naaiv bun mbuo mangc gaax, mbuo zieqv gaax mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh mbuo nyei doic wuov haaix dauh wuov, mbuo zieqv gaax se duqv dauh baav nyei fai. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov laengz zingh mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc oc. Liuz gan jiex mingh liuz dangh yie aengx ziux jienv mingh mangc gaax maaih haaix ndau dorngx nzueic hnangv haaix nor aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix duqv mangc deix oc. Mienh muoz-doic aac, nyei gan jiex mbuo mingh aqv, mingh mangc aqv. Ih hnoi longx hnyouv duqv daaih taux naaiv duqv buatc dauh youz, youz nyei mbuox nor Fungx Heuc orqc. Yie Mienh nyei mbuox, Fuc Nyaanh. Fuc Nyaanh. Haaix nyungc fingx? Yie fingx Leiz. Leiz yungz horpc aqv, yie Leiz Mienh maah. Yie nduov janx mbuox yie maaih nyei, yie heuc Joshua. Mv baac hnangv Ging-Sou nor mbuo heuc Yehowa. Mv baac janx nyei bung nor heuc Joshua. Laengz zingh lorqc, duqv buangh naaiv dauh gorx, ih zanc gorngv ziux fangx zungv mv haih gorngv nyungc, mv hiuv duqv nor gorngv, mv gorngv jiex orqc. Mienh hngongx mienh. Laengz zingh camv orqc. Mv baac ih zanc se ziangh hoc longx taux naaiv, naaiv orn mbuo naaiv daaih gapv doic gapv hnyouv naaiv, caux mbuo hoc mbuo se maaih gapv doic nyei naaiv, gapv sin gapv qaqv orqc. Laengz zingh. Se tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo yaac Tin-Hungh ziux goux dauh dauh maaih baengh orn. Mv gunv gorx-youz dorc muoc dauh dauh maaih baengh orn. Laengz zingh oc. Laengz zingh youz duqv gorngv deix, duqv taan deix waac daaih bun yie mbuo yietc zungv lomh nzoih duqv hiuv duqv haiz orqc. Laengz zingh camv oc. Nyuoqc se daaih ih zanc mbuo se hnangv naaiv ndaangc liuz dangh mangc gaax dangh maaih hnyouv mingh wuov douc mbuo se daaih aengx gorngv jienv mingh borqv jienv mingh orqc. Laengz zingh camv. Laengz zingh. Ziux deix, mbuo deix muoz-doic naaiv yietc zungv daaih mangc naaiv phone orqc. Hello, hello, welcome, welcome. Good morning. Oh, hi. Laanh mbuox laanh, lomh nzoih bieqc hnyouv. Because you too little, I can't see you. How are you? Mv hitv mienh muoz-doic taux camv deix loh. Ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem ganh norm dorngx ganh norm guoqv, Jiex-Zei Guoqv fai Taiv Guoqv, Laauh Guoqv mangc deix mbuo Meiv Guoqv bung. Naaiv ziux deix dauh youz naaiv, naaiv nyei youz, yie wuov zanc caux mbuo yiem ndiev Merced. Liuz ih zanc naaiv ninh biaux faaux naaiv daaih nor, ih hnoi aengx buangh zuqc nor aengx ziux deix liuz fangx daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Mienh muoz-doic aac, mangc gaax mbuo naaiv ih hnoi naaiv nyei muoc muangx mbuo naaiv nor mbenc deix lai-hnaangx lo haaix nyanc, mienh muoz doic hlaax daaih camv nyei. Mienh muoz daaih camv nyei ziux deix deix fangx daaih bun mbuo mienh muoz doic nyei ganh norm dorngx ganh norm deic-bung duqv buatc deix orqc. Hitv naaiv ninh mbuo dorh dorng mbenc nyanc mbenc hopv. Norm ziangh hoc yietc zungv lo haaix daaih mbenc. Mienh muoz mangc gaax naaiv maah, mienh camv nyei lorqc. Hnoi mv baac ih hnoi aengx duqv daaih buangh taux gorx, gorx nyei mbuox hnangv nor Fuqv Heuc aqv. Leiz Fuqv Seng aqv. O, Leiz Fuqv Seng, se mbuo lomh nzoih Leiz mienh. Leiz Fuqv Seng naaic, Fuqv naaic nzuonx zuqc nyei ong mbuo buic naaic benx nyei ong naaic ndau Fuqv Cing. Laengz zingh mv dauh youz ninh mbuo Leiz mienh. Yie baan naaiv zoux cing-jaa lorqc. Mv baac mbenc dien cing-jaa nor yie taux naaiv nziaauc naaiv, mv dauh youz ninh Leiz mienh. Laengz zingh zungv yietc liuz mv bieqc jiex naaiv oc naaiv. Maaih mv dauh youz naaiv ninh maiv nqemh. Yie se daaih taux naaiv ninh gorngv, yietc dauh gorngv liuz caux yietc dauh gorngv, jauv dauh gorngv wuov nyei youz, jiu-ziuh, dauh jiu-ziuh naaiv yie muoz. Laengz zingh. Yie se yiem wuov Richmond, yie yiem wuov mienh Fairview Baptist nyei mienh. Yiem wuov Fingx Nyaanh mbuo norm jiu-baang, zoux gong yiem wuov. Ih zanc ih hnoi ih zanc naaiv nziaauc, buatc bieqc naaiv yie gaengh bieqc jienv oc. Laengz zingh liuz wuov Tin-Hungh bun dauh youz, Leiz mienh caux jienv yie duqv juangc naaiv norm YouTube nor, naaiv mv gaengh bieqc jienv oc. Ih hnoi bieqc daaih norm duqv hnangv nor mv bei. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv, laengz zingh gorx duqv gorngv kuv waac, duqv taan deix kuv waac daaih bun mbuo mienh muoz doic lomh nzoih duqv zipv duqv haiz oc. Laengz zingh camv oc. Duqv buangh doic hiuv duqv gorngv dauh youz meih heuc nyungc meih. Yie domh mienh mbuox heuc Wuonh Zoih, Leiz Wuonh Zoih. Fu'jueiv mbuox nor daaih heuc Jouh Fouv hnangv. Ong nor maah. Benx fun nyei loh. Yie benx fun nyei. Ok. Hnangv naaic se mbuo buangh mbuo naaiv ndaangc liuz deix dangh mbuo maaih ziangh hoc aengx buangh jiex ni orqc. Nyei hnangv nor ndaangc orqc. Laengz zingh camv oc. Meih bun yie wuov, meih tiuv mi'aqv. I think January first, last week of January, you get up like you see everything a lost and you get nothing at all. Mv maaih aqv, mv maaih. Yeah, last week of January, yie mbuo gorngv yie mbuo went on vacation, mbuo ndau mingh sin daaih lorz mv buatc buonc nzengc mi'aqv, daaih delete nzengc mi'aqv, okay. Norm ziangh hoc mbuo mienh muoz doic taux camv deix yiem naaiv bungx leiz. Bungx leiz gorngv deix gouv. Gorngv deix gouv daaih muangx. Ih zanc naaiv ziangh hoc yie mbuo taux daaih naaiv hitv kuonx. ndaangc. Dangh ninh mbuo zouv lai hnaangx nyei mienh, naaiv bung naaiv m'sieqv mienh, dongh deix aqv, zouv lai hnaangx nyanc kuv jiex dongh ninh mbuo mv guanh oc, mienh muoz. Se gorngv mbuo dauh buatc liuz oix nyanc nor, zieqv longx ninh mbuo, ninh mbuo dieh hnoi mbuox ninh mbuo tengx mbuo zouv. Ceng gouv gorngv deix hietv jienv naaiv. Laengz zingh oc, yie naaic ceng gouv oc, ih zanc duqv mbuo nyei siang-njiec nyei dorc. Nduov laengz zingh mbuo yietc zungv mbuo doic domh nauz mbuo domh mienh mbuo, yaac nduov maiv nqemh faix yie mbuo nyei nauz, bun mbuo nyei muoc caux yie mbuo zoux mienh, yie mbuo a'hneiv haic, laengz zingh haic oc. Yietc zungv mbuo ganh caux jienv njaaux caux jienv mangc nduov caux siouv nzie weih tengx yie mbuo goux jienv yie mbuo nyei nauz, yie mbuo a'hneiv haic, laengz zingh haic. Laengz zingh oc, caux duqv ndau wuov siang-njiec. Siang-njiec yaac hngongx gorngv ga'naaiv hngongx hnangv zoux hnyouv lorqc. Mv benx hnyouv lorqc, jomc yaac ga'naanh yaac maiv domh mienh fu'jueiv doh naanc hnangv oc. Mangc mbuo yietc zungv muoz-doic nguaaz-jaa zungv caux jienv caux siouv nzie weih tengx yie mbuo goux tengx yie mbuo mangc, laengz zingh oc. Goux mbuo hnyouv ndaauv haih bun duqv ndau wuov njiec daaih caux yie mbuo yaac laengz zingh camv oc. Laengz zingh waac gorngv nzengc aqv, ndau waac gorngv nzengc dangh maaih hnyouv mbuo daaih gorngv jiex oc. Naaiv muoc maaih zouv deix naaiv haaix nyungc fai? O, zouv jiou caux ba'datc nor. Dauh dauh ziangh, dauh dauh ziangh duqv maaih yuoqc fei fangx nyei, ziangh duqv longx gorn aqv. Zuqc ziux deix. Longx haaix faam? Mv bung deix yiem naaiv caengx dangx gorn. Zorng siang-laangh siang-mbuangz nyei mv bung. Siang-laangh cuotv ga'nyiec gaengh ka'lau nyei aqv, siang-mbuangz hnangv. Siang-laangh dongh naaiv oc, mienh muoz. Mbuo ganh mangc zieqv gaax siang-laangh. Ih hnoi benx siang-mienh. Norm ziangh hoc aqv, mienh camv la'haaix mbenc nyanc mbenc hopv daaih nzoih lorqc. Camv deix nyei mienh aac. Mienh muoz-doic maaih camv nyei. Longx haaix saanv? Ziux deix mbuo. Norm ziangh hoc aqv, daaih mbenc nyanc mbenc hopv loh, mienh muoz mbuo mangc naaiv. M'sieqv maaih, m'jangc maaih, camv nyei loh. Ih hnoi mv baac maaih mienh muoz doic daaih camv nyei. Mienh muoz camv nyei naaiv mangc gaax. Jangx wuov mv ndongc naaiv camv, mv nzunc naaiv waac camv aqv. Mv nzunc naaiv mienh gauh camv deix. Maaih mienh muoz-doic daaih camv nyei oc, ih hnoi hitv nyei. Ziux deix bun domh mienh, Việt Nam mienh zipv buatc. Baengh orn taux Việt Nam nyei fin-saeng yietc zungv oc. Wuov jiex Jiem Munc fin-saeng wuov maaih 40 lengh dauh nor yietc zungv hiuv nyei. Aengx caux deix mbuo mienh nyei jiu-baang oc, maaih camv dauh yaac hiuv nyei. Bieqc hnyangx aengx mi'aqv loh, mbenc jienv zuov jienv oc. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mienh muoz-doic aac, mangc gaax naaiv oc, lai-hnaangx maaih kuv houc ih hnoi aac. Mangc gaax mv deix. Naaiv maaih dauh dungz naaiv nzueic houc. Lai yaac maaih camv, ga'naaiv mbuo daaih ziex nyungc nyei. Deix naaiv meih ganh zieqv gaax haaix nyungc lai mv bei kuv gau. Deix naaiv lai-sui. Deix naaiv sen oc. Deix naaiv ndau wuov haaix nyungc deix naaiv nor heuc? O, da'bouc. Bouc caux orv buov. Deix naaiv norm zinh biouv zinh daaih. Mienh muoz aac, mangc maah, mangc gaax naaiv lai-hnaangx gengh se ndongc duqv naaiv camv hnangv. Mienh muoz aac, mbuo buatc leiz daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Naaiv lai-hnaangx ndongc naaiv camv naaiv yie mbuo deix mienh naaiv nzauh aqv, duqv hnoi naaic nyanc duqv nzengc mv bei. Baengh orn, baengh orn. Dauh naaiv nyei fongc-youv loz naaiv ninh nyaiv haic maiv doic bieqc naaiv gu'nyuoz. Naaiv jouv naaiv caux yie mbuo juangc laangz mienh. Ih zanc naaiv ninh faaux naaiv daaih dorng jaa naaiv. Zeiz nyei oc. Lauh deix mv duqv buatc ninh, ih zanc taux daaih zieqv duqv oc. Naaiv ninh i hmuangv naaiv ziux deix daaih bun mbuo mangc oc. Mienh muoz mangc gaax yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh hnangv nor. Ziux deix bun mbuo Taiv Guoqv, Laauh Guoqv mienh mangc gaax ndau wuov yie mbuo yiem naaiv deic-bung nyei caux mbuo huaav se daaih hnangv haaix nor. Saan aac, nyanc beuv hnaangx oc. Zorqv camv deix. Zorqv norm zouc naaic nongc yietc diuh hnangv oc, yietc norm naaic yietc diuh hnangv. Yie ziux jienv meih nyanc camv deix oc, Saan aac. Norm ziangh hoc yie mbuo mbaih jienv naaiv zorqv lai-hnaangx hlaax nyanc nor, mienh muoz. Camv nyei oc, ih hnoi mbuo naaiv mv baac maaih mienh camv nyei, mienh muoz, mbuo mangc gaax naaiv. Njiec, mangc gaax naaiv. Gorngv maah, gorngv. Laengz zingh, laengz zingh njiec gorngv. Aengx gorngv laengz zingh taux domh nauz mbuo ih hnoi guangc jienv ziangh hoc daaih tengx mbuo Laengz zingh, mv benx hnyouv, mv benx hnyouv njiec, mv benx hnyouv. Yaac maiv mienh oc. Mienh camv nyei, mienh daaih camv nyei. Maiv lorz cien. Yietc zungv daaih mbuo nyei cien nzengc deix. Naaiv mingh naaiv mbuo ganh mangc gaax, nor nyiemc cien se buangh zuqc se mbuo, buangh zuqc mbuo daaih nyiemc nzunc yietc duqv. Gorngv zuqc se mbuo se zuqc nor mbuox se njaaux daaih. Zuqc nyei, zuqc nyei. Ceix mbuo nyanc hnaangx oc. O, laengz zingh oc. Zorqv camv deix, dorh camv deix nyanc kuv deix. Dangh mbuo daaih nyiemc mbuo nyei cien, nyanc beuv hnaangx liuz mbuo maaih fongc yongh hnyouv mbuo daaih nyiemc nzunc cien. Mv benx, mv benx. Nyanc beuv fin-saeng aac. Zorqv camv deix. Mbuo maaih ziepc bung cie yie heuc domh nauz lorqc. Domh nauz aqv. Mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, gunv zorqv, gunv zorqv. Mienh gorngv nyanc hopv weih hlo nyei lorqc. Nyanc hopv weih hlo nor gunv zorqv mv benx. Nyanc beuv hnaangx oc. Dorn naaiv dongh baaux nzung kuh muangx jiex wuov, mbuo haiz liuz wuom-mueic piaaix-piaaix wuov dongh naaiv oc. Maaih ziex dauh haiz liuz naaiv dorn nyei nzung siangx nyiemv nyei wuov. Dongh naaiv mbuo mangc longx mienh muoz aac. Nyanc camv deix mbuo njiec naaic. Aa, deix mbuo gong deix. Dauh nyei daaih youz meih mbuo heuc nyungc? Gauv Horc. O, Gauv Horc nor zuqc maaih muangh nyingv aqv. Muangh nyingv daaih. Hnangv zoux cing-jaa mangc daaih. Muangh nyingv zoux cing-jaa nyei. Mbuo deix i dauh naaiv domh nauz nyanc beuv hnaangx oc. Domh nauz nyanc camv deix. Dauh naaiv nyei pong-youv la'saan. O, kuv jiex nor maah. Kuv jiex. Au, maah, maah, maah. ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເບິ່ງເດີ. ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ. ນັ່ງໂລດ ນັ່ງໂລດ ນັ່ງ. Ov, nyanc ga'deix, laengz zingh, laengz zingh. Nyanc camv deix, naaiv zoqc haic niaa, gorx zorqv duqv zoqc haic, camv deix maah. Yeah, she'll be 9. Hi, baby. 9 months. 9 months now. Second one. Aengx mingh zorqv, dangh nyanc liuz aengx mingh zorqv da'gaang. Dangh zorqv mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, oix zuqc nyanc naaiv nyanc hopv weih hlo oc. Zeiz nyei, ceix fuqv bun dauh dauh oc. Maaih kuv gorx nor gengh haih zoux duqv kuv gorx.